Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia txog 10 txoj hauv kev los yog 10 tej neeg uas yuav ua li cas yus thiaj kawm ntawv keej na yom. Mas nyob rau txoj kev tias yus yuav kawm ntawv keej no mas nws kuj muaj ntau ntau vib thi kas yom, tab sis mas nyob rau ntawm nyias tus kheej hais tias nyias yuav kawm li cas xwb yom. Tab sis mas raws li ntawm kuv tus kheej uas kuv tau ib txwm kawm los mus mas kuv pom tau tias yuav tsum mus raws li qhov no ntau xwb thiab yom. Txhua txhua tus nav hias keej los yog txhua txhua tus kawm ntawv tau zoo na yom, yeej tsum yog mus rau ib txoj kev no ntau xwb thiab yom. Tsuas yog tias tej zaum kuv yuav muaj tshaj zog koj, koj yuav muaj tshaj zog kuv xwb, qhov no mas yog tej neeg yom. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li xav tias kuv yuav muab coj los mus qhia los yog muab coj los tham rau cov phooj ywg los yog tias yus cov me nyuam los yog ib yam nkaus los yog cov lam sawv daws kom ho coj mus sim kawm seb puas tau li qhov kuv tham ntawm no thiab seb puas yog li qhov kuv hais ntawm no na yom. Hais txog ntawm kuv tus kheej, kuv kuj tsis yog tias kuv yuav yog ib tug nav hias keej keej yog lab dab pab thej los yog lab dab na, lab dab xaj li cas yom, tiam sis mas kuv kuj hais muab hais los tiag lawm tias yeej yog ib tug nav hias keej nyob rau xab mais thaum yus tseem kawm ntaub kawm ntawv nyob rau mas thab yoos thiab yom, yeej yog ib tug nav hias keej tau mus xeem nyob rau lab dab khuem thiab yom. Tab sis mas kuv pom tau tias muaj cov thaum yus mus kawm vib xas phov na yom, ces nws muaj cov phooj ywg los yog muaj cov lam, tam sim no ces kuv muaj ib co lam los yog cov yau yus na yom, ces lawv nug tias ua cas yus ho kawm tau zoo li cas, yus kawm ntawv tau zoo li cas no na yom, ces lawv nug ntawd kom yus qhia rau lawv na yom, ces kuv kuj tsis pom qab yuav qhia ces kuv hais lawv tias txoj kev uas koj yuav kawm ntawv keej mas nws tsis yog yooj yim na yom, nws tsis yog tias yuav kawm hnub no es cia li keej hnub no li, nws tsis yog li ntawd yom. Koj yuav tsum siv sij hawm kawm ntev ntev puag thaum koj tseem yau yau, thaum koj tseem kawm hoob qis los mus lawm na, nws tsis yog tias los txog rau hnub no es kuv mam li kawm es kuv nyuam qhuav keej kiag nag hmo los los yog tias nyuam qhuav kawm keej hnub hmo los los yog tias xyoo tas no los nws tsis zoo li ntawd yom. Mas kuv xav tias txhua txhua tus nav hias keej nws yuav tsum zoo ib yam no nkaus, yog yeej kawm puag thaum yus tseem yau yau, tseem kawm nyob rau qhab tias hoob qis na yom, li tias mos neej mos xoom los mus lawm, lawv yeej muaj phwb ntham los mus puag thaum no los mus lawm mas txog thaum koj mus kawm vib xas phov los yog koj kawm siab zuj zus mas koj thiaj mam paub xwb na yom. Mas tsis muaj ib tug neeg yuav los mus kawm txog hoob siab siab los yog kawm txog mab has lais mam li keej thaum nyob rau mab has lais, tsis muaj ib tug neeg ib sim neej li puas yog? Mas qhov no yog ib qho kuv yeej ntseeg siab tias tsum tsis muaj li. Tsis tas li ntawd yog peb ua neeg nyob no mas ib txhia hais tias lawv nug hais tias, ua cas koj kawm ntawv keej luaj li yom? Koj kawm ntawv keej luaj li. Mas no mas tej zaum lawv xav tias yog yus, tej zaum yus yug kiag los na yom, yus yeej keej lawm na, tab sis mas tiag tiag nws tsis muaj, nws tsis yog qhov ntawd yom, nws tsis muaj tseeb li ntawd yom. Txhua txhua tus nav hias keej yuav tsum yog kawm xwb, tsis muaj ib tug neeg es nws yug los nws cia paub txhua yam yom. Xus mus kuv piv xam li hais tias ib yam li tias lej yom, vib xas lej los yog vib xas txhua txhua vib xas no na yom, es koj yug los koj twb tsis tau kawm li koj yuav cas paub na yom, koj yeej kev tsis laib na yom. Mas yus yuav tsum tau kawm mas yus thiaj paub xwb na. Ces txhua txhua tus nav hias keej mas nws yuav tsum keej los tsaj qhov tias saib xwb na yom, yus mus saib yus khub yus kawm mas yus thiaj li keej yus thiaj paub xwb. Mas tsis muaj ib tug neeg yuav los yug es cia li paub lawm no yom, yuav paub txhua yam no. Qhov no mas yog ib qho kuv ntseeg rau kuv tus kheej tias ntseeg siab tias yuav tsum yog li no 100% li yom. Ces ua ntej no kuv yuav los mus hais txog tias nqe 10 nqe lus uas 10 tes neeg uas peb yuav los mus kawm ntawv kom peb keej no yuav muaj tsawg nqe no yom, thiab muaj tsawg vib thi kas yom. Ces nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv yuav muaj raws li no yom. Txwv tias nqe thib ib yom, lawv hu tias qhua mam no yom, qhua mam no mas Nplog lawv hu tias qhua mam no mas peb Hmoob peb hu tias nyiam no yom, lo lus tias nyiam no na. Ces yog tias vim li cas thiaj tias nyiam thiaj li kawm ntawv keej yom? Piv xam li tias yog koj ua ib yam twg na yom, yog koj tsis nyiam na, ces txawm lawv hais los koj yeej tsis xav ua na yom. Tab sis yog koj ua yam koj nyiam lawm mas txawm lawv tsis hais los koj yeej ua koj li na. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm kuv tus kheej yom. Ces nyob rau ntawm qhov lo lus tias nyiam los yog tias qhua mam no yom, qhua mam no mas nws muaj ob peb nqe xws li tias ib, mas yog nyiam los ntawm koj tus kheej uas koj, xws mus tias thaum koj yug los koj loj los yom, koj los mus kawm nyob rau khab pab thuam los yog mas thab nyoos los kav liam, tab sis mas koj kawm kawm mus ces yeej tsis muaj leej twg tias kom koj mus kawm koj nyiam yam no koj nyiam yam no los yog kom koj mus kawm kom koj keej ib vib xas no, tsis muaj leej twg mas nqe thib ib no na. Ces koj cia li kawm kawm mus ces koj nyiam ces koj tias, zoo li kuv nkag siab ib vib xas no tsawv yom, ces kuv cia li rau siab rau ib vib xas no ces kuv cia li keej qhov ntawd yom, ces kuv keej qhov no. Ces qhov thib ob, nyiam qhov thib ob mas nyiam qhov tias thaum xub koj yeej tsis keej yom, koj yeej tsis nyiam, koj yeej tsis nyiam, tab sis mas muaj ib tug neeg twg nws pom tau tias nws xav kom koj keej na yom. Piv xam li tias ib yam li kuv niam kuv txiv yom, lawv xav kom kuv keej vib xas lej los yog vib xas phas xas laus los kav liam, ces yog lawv xav kom koj keej vib xas twg ces lawv rau siab qhia koj na, lawv rau siab muab koj khoo coj los mus kawm vib xas ntawd na yom. Ces ua koj kawm kawm ntev mus ces thaum xub koj yeej tsis nyiam no na, tab sis mas koj kawm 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 ntev mus ces lawv kom koj khuab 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 ces ua ces koj cia li nyiam lawm no, ces thaum koj nyiam tuaj ces koj keej no na. Ces qhov no yog qhov nyiam qhov thib ob yom. Ho hais txog ntawm qhov thib peb es tus neeg keej es nws nyiam na yom, qhov thib peb no ces nws txhais tau tias nim no tej zaum koj yeej tsis nyiam tab sis mas nws muaj khuam cam pes nyob rau ntawm koj lub neej. Xws mus tias kuv pom tau tias muaj ib txhia mas thaum nws yog neeg txom nyem yom, niam thiab txiv txom nyem ces nws cam pes nws yuav tsum tau rau siab kawm na yom, phwj tias kom yus lub neej tom ntej zoo na. Ces cov neeg no yog cov neeg lawv tias nyiam nyob na tias khuam cam pes na khoj khua na yom. Ces nws nyiam ces nws muaj peb yam nyiam li no yom. Ces cov no ces nws rau siab saib ces nws yeej tsis nyiam tab sis mas nws lub neej txom nyem ne yom, niam thiab txiv txom nyem ces nws rau siab saib rau siab khuab khuab ces txog thaum kawg ces nws cia li nyiam thiab nws cia li kawm ntawv keej li lawm thiab. Qhov no na ces yog nyiam no ces muaj peb yam no, ok. Ces hais txog ntawm nqe thib ob li hais tias ua thon los yog tias dub maj no na yom. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li hais txog ntawm txoj kev kawm ntawv keej na yom. Yog hais tias koj nyiam lawm, koj yeej nyiam ntag tab sis yog koj tub nkeeg na yom, koj tsis muaj qhov ua thon, koj tsis dub maj, koj tsis nquag kawm ces koj txawm nyiam puas cas los koj yeej phav thab nas tsis tau koj tus kheej kom koj keej tau li thiab puas yog? Mas yus nyiam lawm mas yus, thaum yus nyiam vib xas no lawm los yog nyiam kawm lawm no mas koj yuav tsum nquag tshaj plaws yom, nquag sau, nquag keb, nquag khub khuab ne, thiab ua thon. Mas piv xam li tias, ib yam tias kev kawm phwj los yog tias kev khub khuab tej no mas txawm tej phooj ywg lawv tsis kawm los koj yeej ua thon koj kawm koj ib leeg li no na yom, ces koj rau siab koj kawm koj ib leeg li. Mas tej zaum muaj qee zaum mas cov phooj ywg lawv twb tsis mus kawm ntawv los koj mus li lawm thiab, koj mus koj ib leeg li koj tsis xum cai tias leej twg yuav kawm tsis kawm kav liam, koj rau siab muaj qhov ua thon no na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws na qhov ua thon na yom. Yog koj nyiam koj tsis muaj qhov ua thon ces koj tsis keej tau li thiab na. Tsis tas li ntawd, kuv piv xam li ib txhia mas nws zoo li no yom, ib txhia neeg mas nws thaum koj tseem kawm ntawv nyob rau mas hnub nyoog no mas tej tug mas nws tsis muaj qhov ua thon ib yam li kawm ntawv keej tab sis mas nws, xws mus tias koj tej tug mas nws thiaj mus deb deb ne yom, ces koj lub nhiaj nyob deb deb ces koj mus ko taw xwb uas los yog tias caij lus thij xwb uas tej no ces nws tsis muaj qhov ua thon ces nws mus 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 ces txog thaum kawg tej zaum tej muj tej lawv mus tsis tau ces nws ib leeg ces nws caij lus thij nws mus mus xwb ces nws mus ces nws mus tsis tau los txog thaum kawg nws mus tsis tau ces nws cia li thaum ces nws thaum no ces nws tub nkeeg tuaj ces thaum no cia li tsis keej lawm thiab qhov no na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li. Mas yog koj muaj qhov ua thon mas koj txawm caij lus thij, caij lus cav no kav liam, tam sim no mas nws thaj xab mais lawm, tam sim no na yom muaj lus cav ntau peb caij lus cav xwb tab sis mas ib yam li thaum ub peb xab mais thaum peb mas peb caij lus thij tej zaum mus ko taw xwb na yom, ces qhov no mas yus muaj qhov ua thon tshaj plaws li. Koj cov phooj ywg lawv tsis mus kawm, tsis mus kawm phwj tsis mus dab tsi los koj yeej mus koj li na yom, koj yeej mus kawm koj li, koj mus koj ib leeg li koj tsis xum cai ntawm lawv. Ces koj rau siab thwm qhov no thiab dub maj qhov ua thon npaum li no mas koj thiaj li keej tau thiab txog thaum kawg na yom. Ces hais txog ntawm nqe thib peb xws li tias hev tua cim yom, lo lus tias hev tua cim no na yom. Hev tua cim no mas txhais tau tias yog thaum koj nyiam lawm, koj dub maj lawm, ces koj yuav tsum tau nyiam, dub maj thiab ua thon ntawd tiag ces nqe thib peb ces koj yuav tsum tau ua tiag tiag na yom, ua tua cim, lawv tias ua tua cim no mas ib yam tias koj tsum tau nqis tes ua na. Xws mus tias koj nyiam vib xas lej los yog vib xas keb no mas koj nyiam lawm mas koj yuav tsum nquag keb puas yog, nquag keb, keb tua cim, tsis yog tias koj nyiam es yus phaub vaj tias yus paub tias yus nyiam xwb na yom, yus los txog yus tub tub nkeeg yus los txog yus tsis keb na. Ces thaum yus tsis keb yus tsis saib mus nyiag tej no ces ua rau yus nco tsis laib rau yus lub hlwb yom, ces thaum no ces koj txawm nyiam thiab koj txawm nquag los koj tsis muaj qhov xam nas ntawm koj tus kheej yom, ces thaum koj mus keb los yog koj mus xeem na yom, es koj mus keb khis laij tej no ces koj tsis ceev thiab koj tsis nrawm, koj tsis keej lwj kas kham nuas no ces koj tsis keej, ces qhov no yog ib qho tias koj yuav tsum tau ua tua cim thiab loo mws ua tua cim na yom, ces thaum wb pom qhov no qhov no koj keb ces koj tsum keb, koj tsum coj los keb tua cim rau ntawm kom koj tau, yog koj ob sab tes koj khis laij kiag na yom, ces ua mus ua tuaj ces ua rau koj muaj pab xu kas thiab koj khis laij nrawm na yom, ces qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab yom, hais txog ntawm nqe thib peb no na. Ces los mus txog ntawm nqe thib plaub yom, nqe thib plaub xws li tias nim no nyo ngauj no na yom, nyo ngauj no mas ib yam li Nplog nyo ngauj no tab sis mas peb Hmoob peb tias nim no koj yuav tsum lees tias koj yog ib tug neeg ruam na yom, lo lus ruam no mas nyo ruam no mas, nyo ruam no mas tsis txhais tau tias yus ruam yuav muab rau lawv caij tsuj li no nws tsis yog li ntawd yom. Tab sis mas piv xam li hais tias muaj ib tug thaum ntawd mas koj kawm tsis tau keej yom, tab sis muab koj cov phooj ywg mas muaj tib tug keej keej na yom, tib tug mas nws kawm keej tshaj koj lawm tib tug na, mas koj yuav tsum nyo tias koj tus kheej no mas koj tsis paub no na yom, koj tsum nyo ruam mas nyo tias koj tsis paub mas koj tsum mus nug nws, koj tsum nyo ruam koj mus nug nws mas nws thiaj qhia koj na yom. Mas qhov no yog qhov tseem ceeb heev li. Tsis yog tias koj khav koj twb tsis paub los koj niam khav tias koj paub paub na yom, ces koj keej keej lawm no ces lawv yeej tsis qhia koj ib sim neej li yom. Yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los mus qhia tus neeg nws khav khav tias nws paub na, lawv tsis qhia koj ib sim neej li yom. Mas yus yuav tsum nyo tias yus ruam thiab yus tsis tau paub no mas yus mus ham lawv, lawv thiaj qhia koj na. Qhov no mas yog ib qhov tseem ceeb heev li na. Ces hais txog ntawm nqe thib tsib, hais txog ntawm nqe thib tsib hais tias hias npau keej tej keej hias. Lo lus no lus Nplog lawv tias hias npau keej tej keej hias no mas qhov no yog ib qhov tseem ceeb heev li thiab yom. Piv xam li tias koj ib yam li puag ta kuv hais ntawd yom, ua neeg nyob yeej tsis muaj ib tug neeg yuav keej los thaum yus yug kiag los yus cia li keej, yus cia li paub txhua yam, yus tsis muaj neeg twg paub li. Tab sis mas koj nim no yuav tsum rau siab kawm, rau siab nrhiav kawm ntawm lwm tus na yom, rau siab nrhiav kawm ntawm lwm tus. Mas yus txawm tsis tau keej keej thaum yus muaj kawm no yus tsis tau keej los yus tsum rau siab kawm, rau siab khoob khuab na, ib yam li tias khoob khuab npus hnia na yom, koj rau siab khoob khuab ces txog thaum kawg koj yuav tsum keej xwb xwb li. Qhov no mas yog ib qho npus hnia kuv tias yeej muaj qhov tseem tiag tiag li. Tsis yog hais tias koj nyob es koj cia li nyob li no es koj tsis yuav keej zuj zus, tsis muaj ib tug neeg yuav keej tau li ntawd li. Yuav tsum yog kawm khoob khuab thiab nug lwm tus, kawm los ntawm lwm tus. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws li mas yus tsis keej tab sis mas yuav tsum keej keej kawm keej hia na yom. Pom lwm tus keej yuav tsum mus kawm ntawm lawv na, yus mus kawm rau ub qhov ub qhov no ne, ces yus kawm txog thaum kawg ces yus keej ib yam lawv lawm, ces yus paub ces yus keej ib yam lawv thiab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li yom. Ces lawv hais txog ntawm tias nqe thib rau yom, nqe thib rau xws li tias hias khwv khaum, tej npoj toob hias khwv khaum no na yom. Koj kawm ib yam lawv tab sis mas txhob ua li lawv. Lo no tseem ceeb heev li na. Lo no mas tseem ceeb heev li, raws li kuv tus kheej kiag los kuv yeej ua ib yam nkaus li ntawd. Hias khwv khaum, tej npoj toob hias khwv khaum. Qhov no mas kom koj nco ntsoov li ntawd. Piv xam li hais tias nim no koj mus kawm ntawm ib tug phooj ywg twg yom, nws paub, nws keej keej na yom, thaum ntawd na, thaum ntawd mas nws muaj cov phooj ywg mas nws tej tug keej tshaj yus lawm na yom, ces koj mus kawm ntawm nws mas koj mus thov kawm ntawm nws ces nws qhia koj na, nws qhia ib vib thi rau koj yom, nws qhia ib vib thi rau koj, mas los txog mas koj yuav tsum txhob yuav nws vib thi kiag li ntawd coj los mus noj los yog coj mus rau hauv koj lub hlwb tas li os, koj txhob yuav nws lub vib thi ntawd coj los mus cia kiag rau hauv koj. Koj kawm tau ib vib thi tias ua kev li no sav yom, ces koj los txog mas koj yuav tsum coj los kev dua, kev dua mas koj yuav tsum los nrhiav tias nws muaj tsawg vib thi kev no na yom. Tej zaum mas qhov lej ntawd nws xam maj muaj txog ob vib thi peb vib thi kev os qhov no na. Mas qhov no kuv thiaj tias hias khwv khaum, tej npoj toob hias khwv khaum, mas koj thiaj li keej tshaj lwm tus, koj thiaj keej tshaj tus ntawd. Ho yog koj ib yam li tias nim no koj kawm tau ntawm nws, nws qhia ib vib thi koj ces koj los txog koj ua ib yam nws xwb ces koj keej ib yam nws xwb no na. Ces qhov no mas yog ib qho kuv teeb meem ntawm kuv tus kheej yom. Mas koj kawm tau ib vib thi mas koj los txog koj yuav tsum khoob khuab tias muaj tsawg vib thi thiab xam maj kev tau qhov lej no na, ces koj coj los kev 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 mus ces koj tsum khwv tswv yim los mus kev qhov no ces txog thaum kawg koj, thaum kawg koj keej tshaj lwm tus thiab. Qhov no yog ib qho kuv kom peb tau xyaum ua li ntawd yom. Ho tsis tas li ntawd, xws li tias vib thi nws kev ntawd mas koj coj los kev mas koj kev los ces koj paub tias ub, tiag tiag mas yus tsum muab nyob kom yooj yim tshaj thiab kom nkag siab yooj yim tshaj qhov no no ces koj coj los ces koj yuav paub tias yus xam maj kev vib thi ntawd nyob kom zoo los yog kom yus nkag siab yooj yim tshaj lawm thiab no ces ua ces qhov no yog ib qho qhuam xam maj ntawm yus na. Ces qhov no yog ib qho, nim no yog ib lub tswv yim zoo ntawm yus tias yus kawm ntawm lawv los txog mas yus tsum coj los hloov, hloov txhob ua li lawv, yus tsum coj los ua kom zoo tshaj los yog tias kom txawv tshaj lawv qhov ntawd no na. Ho yog koj ua ib yam lawv xwb ces txhais tau tias lawv tias koj tsuas paub ib yam lawv xwb thiab koj ua tau zoo ib yam lawv xwb no. Yog yus xav kom yus keej tshaj lawv thiab yog yus xav kom yus keej tshaj lwm tus mas yus tsum tau ua li ntawd. Mas tsis yog tias tsis maim tau tias kuv mus thov kawm ntawm koj los kuv yuav ua los kheej kham kom kuv keej tshaj koj, nws tsis yog li ntawd yom. Tab sis nej no ne ces txoj kev kawm ntawv nws yuav tsum yog muaj qhov sib kheej kham. Yog koj tsis sib kheej kham koj yeej keej tsis tau thiab yom. Yuav tsum muaj qhov sib kheej kham tias kuv xav kom kuv kawm ntawv keej na, tsis muaj ib tug neeg yuav rau rau siab kawm yuav tias ub kuv yuav cia kom kuv tus phooj ywg keej tshaj kuv, lawv tsis muaj ib tug neeg xav li ntawd yom. Ces peb kawm, peb yuav tsum siab zoo yom, peb mus kawm ntawm lawv los los peb yeej kawm kom peb paub ib yam nkaus, peb thov kho muab ntawm no los peb yeej nco lawv lub txiaj ntsig ib yam nkaus, tab sis mas peb los txog peb tsum phav thab nas peb tus kheej kom peb keej tshaj thiab no na yom. Ces qhov no yog ib qho uas yus nco ntsoov hais tias nyob rau yus lub siab tias yus kawm ntawm leej twg, leej twg qhia yus los yus yeej nco ntsoov thiab, tab sis mas tsuas yog tias yus yuav tsum phav thab nas yus kheej kom yus keej tshaj thiab. Qhov no yog ib qho no nyob rau los tias qhab pab cam cais nyob ntawm txhua txhua leej txhua tus cov tub kawm tag nrho tab sis yom. Ces hais txog ntawm nqe thib xya yom, การได้สิ่งที่สำคัญ no yom, los yog จุดที่สำคัญ no na. Qhov no mas yog ib qho tes neeg ntawm kuv tus kheej kiag tias kuv kawm mas kuv kawm li ntawd xwb thiab yom. Vim li cas thiaj tias kom yus kam tau จุดที่สำคัญ no na yom. Mas kuv pom tau tias cov phooj ywg coob coob tus thaum peb tseem kawm ntawv nyob ua ke los ib yam nkaus, nws muaj qee tus mas nquag nquag tas zog li ntag, nquag kawm heev tab sis kawm tsis keej. Nquag kawm heev tab sis kawm tsis keej. Tab sis muaj qee tus mas lawv tsis tshua yeej nquag thiab tab sis mas lawv kawm raws li ib yam tas kuv hais ntawd, lawv kam tau จุดที่สำคัญ tshaj plaws ntawm cov npus hiaj ntawd na yom, ces lawv tsis tas kawm ntau ntau tab sis mas lawv yeej keej tshaj, keej dua tus ntawd thiab no ces qhov no yog ib qho lawv tias tes neeg na yom, tes neeg vib thib kawm na yom. Ces yog koj tsis paub kam จุด tseem ceeb ntawm qhov npus hiaj ntawd ces koj txawm keeb mus los koj tsis keej tau li lwm tus, yog lwm tus nws lawv kam tau qhov no ces lawv keej tshaj koj lawm thiab. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb heev na. Mas nyob rau ntawm kev kawm ntawv txhua txhua npus na yom, txhua npus hiaj na, thiab tias cov xib fwb lawv qhia na yom, mas koj yuav tsum tau txog rau npus twg mas koj tsum mloog zoo zoo, mloog zoo zoo. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cov tua yaj uas lawv ua nyob rau hauv npus thib ntawd na yom, cov tua yaj uas lawv keb nyob rau npus thib ntawd. Ces thaum lawv keb cov tua yaj ntawd tag los ces los mus rau qhov lo lus Nplog lawv hu tias cais khuam no na yom. Ces qhov cais khuam no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws ua rau koj kam kom tau qhov no, koj yuav tsum nco kom tau qhov no. Ces qhov cais khuam no yog nws qhov yuav coj los qhia rau koj, qhov qhia rau koj kom koj mus keb rau cov npus fwm hav na yom. Cov npus fwm hav ntau ntau nyob tom qab mas nws muaj cov npus fwm hav rau yus coj los keb yom. Ces yog yus kam tau cov cais khuam thaum xib fwb qhia no na, koj nug xib fwb qhov twg koj tsis nkag siab koj nug xib fwb thaum lub sij hawm uas nws qhia txog cov cais khuam no thiab koj cwj kom zoo zoo qhov no xwb, ces koj los mus keb cov npus fwm hav koj yeej keb tau li. Qhov no mas ib qho tseem ceeb heev thiab qhov tua yaj uas nws xib fwb qhia ib zaug los mus ntawd lawm na yom. Ces qhov no yog kuv thiaj li tias kom kam kom tau จุดที่สำคัญ na yom. Tsis tas li ntawd, ib yam li kuv pom tau hais tias thaum peb kawm ntawv ua ke na yom, mas muaj ib co phooj ywg mas nws nyiam nyiam keb npus fwm hav kawg nkaus li yom. Mas nws keb txhua txhua qhov nyob rau hauv pwb lej los yog pwb vaj tsi hauv mas nws keb txhua txhua qhov li. Tab sis qhov no kuv qhia rau nej tias nws tsis muaj peev xwm, qhov no nws tsis ua tau rau kom koj keej tau thiab. Qhov es koj yuav mus keb txhua txhua qhov na, nws tsis ua tau kom koj keej tau. Nyob rau ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis zoo li ntawd yom, kuv tsis keb txhua txhua qhov xib fwb muab los yog nyob rau hauv npus fwm hav kuv tsis keb txhua qhov li, kuv tsis keb tag ib yam lawv. Thiab kuv tsis muaj ib phau npus fwm hav es yuav los keb txhua txhua qhov es xa mus rau xib fwb kuaj es yuav qhab ne li, kuv tsis muaj na. Nyob rau kuv kawm, tab sis kuv muaj tsawg tsawg qhov thiab tias kuv keb rau hauv kuv phau npus fwm hav xwb. Vim li cas kuv thiaj muaj li ntawd xwb? Kuv xaiv cov txawv tshaj nim no cov xib fwb qhia hauv lawm xwb na yom. Cov xib fwb qhia nyob rau npus ntawd mas kuv keb ib ob qhov cia xwb na. Tab sis dhau ntawd ces kuv mus saib hais tias qhov twg yog qhov es phib xej tshaj plaws yom, qhov twg yog qhov txawv tshaj plaws ces kuv keb cov no xwb na. Ces kuv keb cov no coj los cia rau hauv kuv phau ntawv ces kom kuv cwj tau tias ua qhov no mas lawv nws lam qhia no tab sis nws muaj vib thi los yus li cas yom, lawv los npej li cas na yom. Ces qhov no ces thaum koj keb no ces koj yuav paub tau lawm tias cus no mas yog cus txawv ntawm qhov npus hiaj no na yom, ces qhov no koj thiaj li keej tau na. Mas tsis cas pes koj yuav mus keb tag txhua txhua qhov nyob rau hauv. Ces qhov no yog ib qho teeb meem ntawm kuv tus kheej. Ces los hais txog ntawm nqe thib yim yom, nqe thib yim xws li tias kab ham, yom, lo lus tias kab ham no na yom, mas peb Hmoob hu tias, no, yog tias kab ham no mas tsis tau tias yus kom yus txhob txaj muag na yom, yus muaj peev xwm na, muaj peev xwm. Mas qhov no mas yog ib qho tseem ceeb heev li thiab yom. Mas txhua txhua tus yog xws li tias koj txaj txaj muag, koj ib tug neeg txaj txaj muag na mas koj yeej keej tsis tau li thiab. Koj sim ntsia cov neeg kawm ntawv keej los yeej tsis txaj muag ne yom. Lawv muaj peev xwm mus ntsib xib fwb yom, qhov twg lawv tsis nkag siab lawv mus ntsib xib fwb, mus nug xib fwb, ces qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li. Mas kab ham mas qhov no yog ib qho yus thiaj li keej tau thiab na. Ho yog yus txaj muag yus mus zaum hoob es yus mus nkaum puag tim tej ces kaum thiab los yog tias mus nyob puag tom qab xwb na yom, es yus mus zaum puag tom qab tej txaj txaj muag no xwb ces tsis muaj hnub keej tau li. Qhov no mas yog ib qho npus hiaj tiag tiag thiab. Koj ntsia zoo li nws Tham mab das sib si nws, tiam sis qhov no nws muaj khuam mais. Cov neeg kawm ntawv keej lawv puas nyiam zaum puag tom qab? Lawv tsis zaum puag tom qab ib sim neej no, cov neeg kawm ntawv keej na, lawv nyiam los zaum kiag ntawm cov tuab ze ze tus a cas a thib npais ntawm xwb na, lawv nyiam zaum thiaum tuab ua ntej ntawd tas xwb. Nej mus xam kej rau qhov no ces nej yeej nkag siab lawm tias puas yog li kuv hais na yom. Mas vim li cas thiaj tias kom los zaum li ntawd yom? Yog thaum koj los zaum ze ze cov a cas thaum lub sij hawm lawv qhia ntawd ces txawm hais tias tom qab cov phooj ywg lawv tsis mloog lawv qw li cas los koj yeej tseem hnov tus xib hwb qhia na yom. Ces qhov no yog ib qho ua rau koj muaj qhov teeb cais thiab koj xam maj cwj tau cov xib hwb qhia no na yom. Ho yog koj mus zaum puag tom qab es tej neeg tej cov phooj ywg tej zaum hauv lawv qw zom zaws li ub no ces koj tsis muaj qhov xom cai nrog rau cov npus hnia xib hwb qhia ces qhov no koj kuj tsis tau xwb puas yog? Ces hais los hais txog ntawm tias nqe thib 9 yom, nqe thib 9 lawv hu tias mi ngw no na yom. Vim li cas thiaj tias mi ngw? Los yog peb Hmoob hu tias muaj nyiaj na yom. Muaj nyiaj thiaj li kawm tau ntawv thiab os, tsis yog tias tsis muaj nyiaj yuav mus kawm tau ntawv pes pais tsis tau li. Qhov no mas tsis mais tau tias kom koj niam koj txiv muaj muaj nyiaj koj thiaj li kawm tau, nws tsis yog li ntawd. Tab sis qhov kuv ntaus qhov mais no, qhov kuv ntaus qhov mais no mas yog qhov ib yam li hais tias, xus mus yog koj tsis muaj nyiaj koj kawm phwj npaum li ne, muaj lwm tus qhia, cov xib hwb keej keej lawv qhia phwj es koj puas mus kawm lawm? Yog koj tsis muaj nyiaj na, koj yeej mus kawm tsis laib puas yog? Niam thiab txiv tsis muaj ib kis nyiaj rau koj mus kawm, koj kawm npaum li, koj yeej kawm tsis laib, koj yeej keej tsis tau li thiab, mas peb yuav tsum tau muaj nyiaj thiab qhov no na. Tsis tas li ntawd, nqe thib 2, cov neeg kawm ntawv keej mas lawv yeej nyiam nyiam yuav ntawv na yom, yuav tej tam las los yog tej pwb tam las los yog cov ntawv qhia hais txog leej xuj li ub li no na yom. Ces cov neeg keej yeej tsum muaj cov pwb no ntau tshaj plaws na. Mas yog koj tsis muaj nyiaj koj puas yuav tau tej ntawv no yom? Ces yuav tsum muaj nyiaj, kab loo thwm yuav tej phau ntawv uas nyiam thiab tej phau ntawv nws qhia zoo zoo na yom, qhia txog tej lej los yog tej xuj tej ub tej no txhua yam no mas koj thiaj li kawm tau keej thiab os yom. Ho yog koj nim no tsis muaj ib kis nyiaj, koj tsis muaj txog ib phau tam las los yog tsis muaj txog ib phau ntawv saib ces koj txawm rau siab npaum cas los kuv xav tias keej tsis tau li. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb heev li, mas thiaj li tias kom muaj nyiaj na yom. Mas cov neeg tseem txom txom nyem yom, ib yam koj sim ntsia li cov neeg nav hias keej ne yom, txom txom nyem nws kawm yav tas los txawm txom nyem npaum cas los kav liam, tab sis mas leej kas na loo thwm rau txoj kev kawm no mas lawv yeej tsum yuav kom tau phau ntawv coj los saib li no na. Mas tsis yog tias lawv txom nyem es lawv yuav kawm li lawv txom nyem lawv tsis muaj ib phau ntawv no tsis yog, lawv cov neeg keej keej mas lawv yeej tsum muaj cov tam las no ntau, koj sim mus saib rau lawv tej vaj tej tsev los lawv hoob pw na yom, mas lawv cov phau tam las mas pem li no xwb ne. Mas qhov no yog ib qho tias muaj nyiaj mas thiaj li kawm tau thiab, ces koj thiaj yuav tau tej ntawv zoo zoo coj los kawm mas koj thiaj keej tau thiab qhov no na. Ces hais txog nqe thib 9 li ntawd yom. Ces hais txog ntawm nqe thib 10 yom. Nqe thib 10 no yog ib nqe phij xej tshaj plaws uas kuv xav hais los yog xav qhia rau peb cov tub ntxhais kawm los yog cov me nyuam los yog cov lam uas tseem niaj hnub kawm ntawv rau tam sim no yom. Nqe thib 10 no mas hais tias npoj toob mi qhua hab no yom, los yog hais tias txhob muaj txoj kev hlub na. Mas nqe no yog ib nqe tseem ceeb heev li lawm, mas yog nqe xus thaib kuv faj rau txhua leej txhua tus yom, los yog cov tub ntxhais kawm tag nrho sawv daws. Kuv qhia rau nej hais tias cov neeg kawm ntawv keej, thaum lub sij hawm lawv kawm ntawv lawv tsis lam muaj kev hlub dog dig na, lawv tsis lam tham hluas nkauj es muaj hluas nkauj zoo zoo los yog muaj hluas nraug zoo zoo, lawv tsis muaj li. Ces vim li cas thiaj tias yog koj muaj kev hlub lawm koj kawm ntawv tsis tau yom? Yog koj muaj kev hlub lawm ces yuav ua rau koj lub sij hawm los mus saib koj cov ntawv no tsawg zuj zus, yuav ua rau koj nco txog koj lub sij hawm los mus zaum los mus khub khuab koj cov ntawv no tsawg zuj zus, thiab yuav ua rau koj lub hlwb xav txog koj cov ntawv tsawg zuj zus yom. Ces koj lub hlwb yuav xav mus rau txoj kev hlub thiab tus hluas nkauj uas koj yuav tham ntawd xwb, uas koj tham ntawd xwb yom. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li. Ces yog lub sij hawm koj kawm ntawv nyob rau mas thab nyuj los kav liam los yog kawm rau qhov twg los kav liam, yog koj xav kom koj keej ces koj tsum tau tseg qhov tias txhob rawm maj muaj kev hlub. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb heev li na. Kuv pom tau tias coob tus phooj ywg yav tag los kawm ntawv tsis tau nyob vim yog txoj kev hlub xwb na. Ces koj xav tej tug mas nws keej keej tab sis los txog ib nrab xwb ces muaj kev hlub ces thaum no ces tawg tag, ces kawm ntawv tsis laib li lawm vim rau qhov nws ua rau koj lub hlwb no koj xav tsis tau koj cov ntawv, koj tsis xav los xav rau koj cov ntawv lawm. Ces koj xav hais tias kuv mus ua si zoj ib pliag zoj kuv mam rov qab los saib ntawv, kuv mus ntsib kiag nws tib pliag zoj ces kuv yeej rov qab los saib ntawv. Tab sis tsis yog li ntawd yom, thaum koj mus txog tod ces tham mus tham tuaj ces yuav los zem ces nim no muaj siab tuaj ces koj tsis xav los ne puas yog? Ces koj tias tag kis sawv ntxov mas saib yom, ces tag kis thiab tag kis ces dhau mus ces txog thaum kawg koj muaj ib tug niag txais tub nkeeg, ces txog thaum kawg koj tsis keej li lawm. Mas qhov no yog nqe xu thaib uas kuv faj rau sawv daws yom. Ces kom peb coj mus xav thiab seb puas yog li kuv hais thiab puas muaj tseeb li kuv hais tiag yom. Ces peb ho coj mus sim kawm rau, los yog coj mus siv rau yus lub neej los yog yus txoj kev kawm seb puas yuav muaj txiaj ntsig thiab yom. Ces qhov twg ho txawm tias tsis yog thiab tsis txhij tsis txhua los thov sawv daws zam lub txim pub thiab kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav tiv tas kuv cov video los yog kuv cov kev qhia ntawv los yog qhia ntau tsav ntau yam kuv tseem yuav tso rau tom ntej no ntxiv thiab yom. Ua tsaug ntau rau nej cov tau saib thiab, tsaug lawm.